Cruz Roja Española ha celebrado en la ciudad condal la tradicional fiesta de la banderita y una campaña de donación de sangre. El público barcelonés prestó generosamente su colaboración a esta humanitaria labor de la Cruz Roja. Se calcula que la cantidad recaudada en la acuestación fue de unos 12 millones de pesetas. ¿Pero qué es esto? ¡Cago en mi puta madre! Venimos del año 2162. Vamos a salvar el mundo. Pero vamos a ver, ¿pero qué estáis diciendo? Por fin te hemos encontrado, salvador de la humanidad. Estos son Vladimiro y Ramona. El 13 de enero de 1975, un científico presentará una vacuna universal que acabará con todas las enfermedades. Se obligará a la gente a ponerse esa vacuna, sin embargo, mucha gente se negará a ponerse la vacuna y realizarán actos de sabotaje en las fábricas de las vacunas. A finales de 1999 se creará un gobierno mundial y se perseguirá y exterminará a la gente que se niegue a ponerse la vacuna. Las personas que se pongan la vacuna serán conocidos como los bióticos. Se crearán unos robots llamados T-100 programados para matar a los rebeldes, lo que dará comienzo a las guerras bióticas. Escucha con atención, lo de las guerras bióticas es verdad. Los bióticos, las guerras, todo. Yo era uno de esos robots, pero estos dos me reprogramaron para ayudarles. ¿Pero acaso tengo cara de gilipollas? ¡Me importa una puta mierda! ¡Y todo de los bióticos! Entiendo que esto es mucho que digerir, pero el tiempo pasa y tenemos que pasar al 69. ¿Pero qué me dice que vamos a hacer un 69? Sí. ¿Estás listo? ¡Un 69! Y si no hay mucho a preguntar, ¿él también va a participar en el 69? Pues yo también me apunto al 69. Y procura no joderla. ¡Un 69! De volver a 1969 para salvar el mundo. En 1969, el científico llamado Bacterio comenzará con la investigación de la vacuna. Tenemos que impedirlo. ¡Ahora lo comprendo todo! Lo que estáis haciendo es una película. ¡Con cámara oculta! ¿Qué es una película? Voy a llamar a la Guardia Civil. ¿Qué demonios es eso? Un DVT, dispositivo de viaje temporal. ¿Vamos a malgastar un salto por este alfeñique? No sabemos cuántos tenemos. Ya basta, lo necesitamos. ¡Que yo no me voy de mi casa! He arriesgado demasiado para llegar aquí. No nos iremos sin ti.